APHLC asong atum pen pini nomination alo jok-un tanglo. Pini DC office asai hem along All Party Hill Leader Conference mate APHLC asong atum pen ta non nangkeleji MP election kachepatedunji aphan nomination alo jokpon tanglo. Lasi non MP election ke haivekpo pusi APHLC asong atum pen ta ning theponlo. Lapen ke hai-et lote kechengsi kachesongponji ke Hemprek apharman lapen ke Sixth Schedule ke kepangtang lahai hai si klemponvekpo pusi APHLC candidate ahin pen pherangke atum along thanponlo. Go back, go back. Go back, go back. Come night, come night. Go back, go back. Lo constituency, Diphu constituency pen ke neli he, netum APHLC lo first lo kejok, lapen ke kadokave ta DC ba returning officer atum, alangtum kelang ateng ta choklo pusi kipu. Seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji. Lahelo, lapen sir, nangli kopi akemang si nangli labangso MP apharman nangli kemang ke nanglitum chinilo ke di, nelitum autonomous state under Article 244A ke longvek nangpo. Chepelongvek nangpo, ilitum si rat atum pensi itum long nangji ke di, lalo. Rat atum ajakong pen pete itum klem un-e lapen ajok democracy a-law pen apotsi ilitum election chedandun nangkoklo, lapen chedandunlo pen autonomous state ke longvekpo, longle tik ke tuken itum ke-o-elo. Lapen Sixth Schedule abang ke pangtangvek nangpo, ajakong kangbutang anta ako che-enthu-et nangpo, lahelo. Lapen dak Karbi Anglong inglong arat atum akhei lapen alongri thu ke pejokvek nangpo. Lahelo akam lapen Khilonjia Ohomia atum lapen ke Adivasi atum alanglitum akhei lapen alongle ta netum raipivekpo lapen alanglitum na ilitum chinilo Adivasi atum ta backward pik ke di. Alanglitum si schedule tribe status kelong paphranglo. Ningkan 300 aphrang. Seta alanglitum non anta backward piklo. Lasi alanglitum aphan itum mathaponpo lapen Ohomia Khilonjia atum aphan ke mathaponvekpo lapen CAA, UCC lapen hala Assam Healing Practices of Evil, Prevention of Evil Practices Act pu abang ke pavedet nangji. Lahelo netum lapen son thakthak kehingno ason pedobomjilang mene la pavedet nangji. Lapen Dima Hasao non amat panchayat nangbikoklo. Halaso panchayat Dima Hasao pen ta ako ponthuvek nangji. Hadak Dima Hasao ta autonomous council under Sixth Schedule si hadak pangtangthu nangji. Lapen ilitum Karbi Anglong ta panchayat a-law nangpilut tanglo. Election, council election ta panchayat a-law pensi pedoronglo. Laheihui an pavedet thudet nangji pusi netum ke klemvekpo. Lapen non la latest, la autonomous award avedet. Lapen non nangtum langtha. Aphrang ke number 3 Diphu ST Autonomous District constituency pusi kipupu ke di. Non ke autonomous pu alamthe ta pavedetlo. Nangtum lake serious alamlo. Itum aphan autonomy nangpipe la BJP atum thuke. Lapen general atum thuke autonomy itum aphan sadhin thuke, sadhin, adha sadhin anta nangpi ingtungte ilitum aphan. Nangdongsitji si latum keklem loklo lapusi la autonomous alamthe abang ke ako pelongthu nangji. Sir, nangtum kehai. A symbol abang ke netum kangvaidun ke torch lo number one. Number two ke kesi lo, lapen number three abang ke ring well lo. La isi le, la number one si netum longpo pusi mathalo. Athema number one abang ta la kethom ta lo lake free symbol bomlang, reserve kali lake. Sir, nangtum kehaiji aphan ning kethe ko-an do? Netum abang ke 100% si netum ning thelo labang ke. Non abatai ke. Athema itum inglong arat atum jasemet inglong arat lapen Khilonjia Okhomia atum lapen Adivasi atum ke akhei lapen alongri kevirji aphan ke jokta ning hanghe ke di. Ilitum ekhei pen elongri kedoji aphansi, kacheprotectji aphansi ilitum keklemlo apot election abang nelitum si haivekpo pulo. Athema BJP, Congress kado atum ke lake akhei pen alongri donangji pu ke ningjeje ke halatum ke. Sir, nangli pu hai, nanglitum si haiji pulo. Lasi nanglitum haidetlo pulote kechengsi apharman Karbi Anglong arat aphan nangli kopi asai lo kedeng? Kedengvekji abang ke lake la autonomous state abang lo. Kechengsi. Kechengsi. Number one lo la. Lapen number two ke lake Sixth Schedule kapangtang akam lo. Anparke CAA pavedet nangji, UCC pavedet nangji, halaso Evil Practices Act pu hala ta pavedet nangji. Lapen hala panchayat aron kevan la papedolongledet nangji. Lapen la mo pen kipubom autonomous district abang ke autonomous area pu abang ke itum chelongthuvek nangji. Sir, lapen sir, public aphan short isi message, sir. Rat aphan ke kethan kangtung ke lahelo. Modern ahut non pini arni ke ron pulo tangte, ron kachedan ke kopi apotsi kachedan, ekhei lapen elongri kachepejokji aphansi ron kachedan. Lapen ron kachedan ke la election helo ron kachedan non ke. Election vote kipi helo, la itum a-vote helo, ilitum AK-47 rifle lo, bomb lo, chir lo, nok lo. Echong lo lahelo. La apotsi la rat atum a-vote kadokave ta APHLC atum aphan pilap nangpo lahelo.